ada penjelasan. Umpamane wong merdeka mengawini budak boleh apa enggak? Nah, ini mriki wonten keterangan ya. Wala yankihu al-hurru, dan tidak boleh menikahi al-hurru itu orang merdeka, yakni laki-laki merdeka, ai kamilul hurriyah, yakni orang laki-laki yang sempurna merdekanya, walau aninan, walaupun dia itu impoten, pelu jare wong Jawa ya. Walaupun dia impoten, walaupun dia pelu, ya, tidak boleh menikahi atau akiman atau akiman aisan, tidak bisa mempunyai anak minal walad, aisan minal walad, wa majnunan atau gila, amatan li ghairihi. Jadi orang yang laki-laki merdeka tidak boleh menikahi budaknya orang lain. Ya, lek budak dhewe bebas, ya. Orang laki-laki merdeka tidak boleh menikahi budaknya orang lain, budak milik orang lain niki kecuali dua syarat. Jadi lek wong merdeka niku harus nikah padha merdekae ya. Nikah sama budak harus memenuhi dua syarat ini ya. Napa? Ada mukudrati ala sodaqil hurrati. Dia tidak mempunyai mahar, tidak mempunyai uang atau harta untuk mahar, tidak mempunyai harta atau modal untuk membayar mahar bagi istri yang merdeka. Saya dipahami ya? Ndak ono mahar. Jadi lek tiang Arab niku kan tiang napa maneh tiang Saudi ya. Niki kan mahar kan mahal-mahal. Sampai di mriki nggih ya. Sampai di mriko niku kata sing mboten kiyat rabi nggih. Mboten kiyat rabi. Karena apa? Mahar niki mas kawin niki larang-larang. Kadang njaluk omah sing bernilai berapa saisine kan ngoten nggih ya. Nggih. Kalau kula mireng kados ngoten nggih. Sampai ana sing ndak wani rabi, ndak ana bondo nggih. Nah, larang nggih. Masih di mriki ngoten nggih. Di mriki niku lek mas kawin niku harus menyesuaikan. Jadi sebagai laki-laki yang menikahi perempuan niki harus bisa melihat yakni napa? Oh aku lek rabi wong iki pantese mahare pira. Ndak boleh disamaratakan. Anu koncoku rabi iko mahari 200.000, wis aku rabi iki padha 200.000, ndak boleh. Jadi siapa yang dinikah tadi itu ditingali ya. Saya dipahami ya. Lek sing dinikahi wong niku nasabe apik, wonge ayu, sugih pisan, mbame pinter pisan, yo kudu rada dhuwur titik. Nggih, regane rada larang. Sesuai pasaran ya. Nggih. Nah, tidak boleh disamakan dengan yang bawahnya, enggak. Waduh, alim bisa, mami harus disamakan, enggak, harus disesuaikan dengan keadaannya, enggak. Niki wonten tiyang merdeka, badhe nikahi wanita merdeka, mboten kuat, badhe bayar mas kawine, enggak. Au biwaladihi, terus anake kate nikah umpamane duwe anak pisan nggih. Wong lanang mang duwe anak. Anake ya ndak iso mbayarno bapakne. Kate nikah maneh mau iku nggih. Maka dia boleh nikahi budak. Nggih. Waktu niku lek sakniki wonten nggih. Lek sakniki lek Indonesia insyaallah enggak semahal itu. Insyaallah bisa dijangkau oleh Indonesia nggih. Ya, namanya rondo, ya, sakarepe pokok iso nikah le rondo. Ngoten ngene ya. Untung sama urip Indonesia niki untung ya, ndak terlalu mahal wanita ya. Terus adate nggih mboten muluk-muluk nek mriki nggih ya. Sak anane, sak kuwate ya wis ya. Kena runding, Dik pira Dik? Aku njaluk mahar 2 juta Mas. Aduh kelarangan Dik. 1 juta wis Dik. Tawar menawar mboten apa niku ya.
tawar menawar nggih. Niki badhe bayar mahar mboten saged boleh menikahi budak. Lek budak nggih mahar nggih enggak seperti orang merdeka ya, pasti di bawahnya. Au faqdil hurrati, atau tidak menemukan, dia tidak punya mahar untuk membayar mas kawinnya orang wanita merdeka umpamanya ya, atau tidak menemukan wanita merdeka yang cocok dengan dia ya, wanita merdeka yang mau dijadikan istri itu ndak ono sing cocok sama dia umpamanya ya, ndak ono sing selevel umpamanya ya, iko kayun ya, sing iki keleken, sing kok kesugihan umpamanya ya, nutut, sing sepadan ambil awake ndak ono umpamanya ya. Niki boleh menikahi budak ya. Atau dia punya mahar tapi kurang. Wanita sing mau dinikah mah gak gelem ya. Cuman njaluk mahar piro, Mbak? Aku njaluk 2 juta, Mas. Ya. Aduh, aku duwe 1.000 aku mamane ya. Waduh ya, waduh Mas. Nggih. Urung wis ya. Mboten saged niki ya. Mboten saged memenuhi. Nggih, niku boleh menikahi budak ya. Au biman yuridu yuzu tazwijaha bidana atin nasabi au hirfatihi au adamir idha bima qadara alim al mahri bi antolabat aktsara minhu walau radiyat bila sodakin radiyat bil muajjal au kana maluhu ghaiban halat lahul amah ya. Utawa ngeten, wis Mas sampeyan enggak duwe 2 juta cash nyicil ndak apa-apa wis ya, kredit ya. Dan nanti make boleh qabil tu nikahaha wa tazwijaha bil mahril kredit ngoten. Niku diparingi ajang kredit muajjal atau napa lek jarene tiyang nimbak niki niku napa nggih? Kredit niku kredit niku pun niki ya. Ngangsur nggih. Diparingi ajang nyicil sik mboten kiat, aduh ndak kuat aku. Bulananku ndak sakmono mamane ya. Niki nggih berarti dia mboten mampu. Boleh menikahi budak. Saya dipahami ya. Terus yang pertama, dia boleh, orang laki-laki boleh menikahi budak niku dengan syarat pertama tidak punya mahar atau tidak menemukan wanita yang selevel dengan dia, atau wanitanya tadi itu mboten rela dengan mahar yang mau diberikan atau artinya kurang ya. Niki yang pertama. Yang kedua, dia boleh, orang laki-laki merdeka boleh menikahi budak nggih, dengan syarat yang kedua wa khaufil anati, dia takut terjadi zina ya, dia takut terjadi zina muddata faqdil hurrati, selama tidak menemukan wanita merdeka. Jadi golek bojo nemu suwe sing selevel dengan dia, tidak nemu ya, sing bisa menerima dia karena tidak punya mahar, atau sing sebanding dengan dia nggak nemu ya, sampai dia itu khawatir melakukan zina. Aku lek nggak nemu terus ngene iki, khawatir zina aku ya. Akhirnya boleh diperbolehkan untuk menikahi budak ya. Bi anta liba syahwatuhu wa tadha'afa taqwahu wa illam tahlib ala dhannihi wuqu'u zina walau aninan wa khasiyan ya. Padahal dia tidak punya rencana untuk zina ya, tapi khawatir. Niki boleh dinikahkan dengan amah, boleh rabi dengan budak
Nggih, sakit dipahami nggih. Niki ndak apa-apa bahas-bahas budak nggih ya. Kersane semerap njenengan marsisan. Niki terus yai sing aran niki syaratnya ada dua. Tapi kiai yang mensyarahi, yang menjelaskan kitab ini ono tambahan, tidak hanya dua persyaratannya, ada 4 berarti ya. Wa tarakal musannifu syarata ini. Asli ini syaratnya ono 4 terus yang mensyarahi kitab ini. Bude boleh menikahi budak itu syaratnya ada 4. Yang disebutkan tadi hanya 2. Ini ditambahi nang kiai sing nyarahi, sing menjelaskan kitab ini. Pertama, yang ketiga, syarat yang ketiga itu alla yakuna tahtahu hurratun muslimatun au kitabiyatun au amatun bil milki au bin nikahi tasurhu lil istimna. Dia tidak mendapatkan wanita yang yang bisa melayani syahwatnya ya. Jadi ndak ono sing ya sisi level maiku sing selevel dalam segi kebutuhan batinnya ya. Sing ono arek cilik umpamane ya liyane tuwek-tuwek kabeh ya, utawa wis mboten wonten sing cocok masalah kebutuhan batin. Ya niki mboten apa nggih. Yang kedua, yang keempat yakni Islamul amati allati yaqiwal hur. Syaratnya budak yang mau, yang keempat syaratnya ini budak yang mau dinikahi harus Islam. Ya. Harus Islam. Soalnya yang menikahi orang Islam. Berarti budaknya yang mau dinikahi harus Islam. Wa in kanat mamlukatan lil kafir, walaupun jeragane, walaupun tuannya itu orang kafir. Ya, pokok yang dinikahi harus Islam. Budak yang mau dinikahi harus Islam. Fala yu'athiru kufrun sayyidaha li husuli sifatil Islam fiha. Jadi tidak pengaruh walaupun jeragane wau niku, walaupun tuannya tadi itu, majikannya tadi itu bukan Islam. Ya. Nggih, sakit paham nggih? Wala yahillu lil muslimin amatun kitabiyatun. Wa idza nakahal hur amatan bi syurutil madhkur tsumma aisara au nakahu rotan lam yanfasih nikahal amah. Budake wau niku ada status budak niku menyicil dirinya untuk kebebasan. Wonten budak niku mengajukan bebas kepada majikannya. Kan majikan kula kepin bebas, terus budake terus jeragane ya wis sampean boleh bisa bebas, tapi sampean iso nyicil awake sampean dhewe. Nah, sakit niku namanya budak mukatab. Jadi dia menyicil kebebasan untuk dirinya sendiri, membayar kebebasan untuk dirinya sendiri dengan cara menyicil. Wonten budak ngoten niku singen, nggih. Niku namanya budak mukatab. Lah, lek ngoten niku dinikahi oleh orang yang merdeka mboten angsal. Mboten angsal karena statusnya dia proses bebas. Nggih. Jadi lek murni budak dimiliki tidak apa-apa dengan syarat 4 tadi itu. Nggih, sakit dipaham ya? Terus wonten kejadian malih. Wis kadung nikahi budak. Wa idza nakal hurru amatan bi syurutil madhkura. Memenuhi syarat 4 tadi itu sehingga terjadi pernikahan antara laki-laki yang merdeka dengan wanita budak. Wis nikah. Syaratnya wis sesuai, enggak. Kemudian dia itu aisyara. Kok ternyata ekonominya itu membaik sehingga dia menjadi orang kaya. Bian qadara ala sadaqil hurra. Sehingga dia mampu untuk membayar mahar atau kawin dengan wanita merdeka dengan cara membayar mahar sing gak mampu kan mau kan mboten mampu bayar mahare tiang atau mas kawine wanita merdeka kan ya, akhirnya boleh menikah dengan budak. Wis nikah dengan budak kok dia jadi kaya, akeh duwike nggih, akeh duwike wis jangankan mahar 1 juta, 5 juta pun dia mampu umpamanya ya.
Akhirnya dia kawin lagi dengan wanita merdeka. Apa boleh? Boleh niku. Ya, niku boleh. Wa idza nakal ambat bisuratin madkura summa isara au nakahal hurrata lam tanfasih nikahul amad. Terus statusnya bojo sing budak wau niku tetep buat rusak, tetap dia menjadi istrinya yang pertama. Ya. Jaman singan ngoten nggih. Lianau yutafaru ad-dawam ma la yutafaru fil ibtida. Ya. Soalnya itu sudah diampuni, sudah dimaafkan, ya. Wis niki wonten keterangan malih tambihun la yahillul hurru la yahillu li hurrin wat'u amati waladihi wala amati mukatabihi wala amati mauqufatin alaihi wala amati musallahu bimanfaatiha. Orang yang laki-laki merdeka tidak boleh mewatek atau menyetubuhi budaknya anaknya. Ngeten. Lek tiang sewu nggih, kersane Semarang nggih. Tiang yang dimiliki yakni budak wanita nggih. Sesuai hukum niki boleh disetubuhi oleh majikannya. Kados istrinya ngoten nggih. Karena dia sudah dimiliki oleh majikannya, jadi boleh disetubuhi layaknya istrinya. Saya dipahami ya? Niki statusnya budak wanita. Jadi budak wanita niku apa jare majikane wis kados istri ngoten pun nggih. Kapan mawon disetubuhi boleh dan halal. Tapi wonten mriki budak wanita tadi itu milik anaknya, tidak boleh seorang ayah menyetubuhinya. Contoh sama nggih ya. Wonten anak niki duwe bapak nggih. Mesti anak duwe bapak ya. Anak iki duwe budak perempuan. Anak laki-laki punya budak perempuan. Terus bapak kate nyutubuhi budaya anak iki mboten asal. Terus ayah niku tidak boleh menyutubuhi budaknya anak, budak perempuannya anak. Yeah. Yang kedua, seseorang yang merdeka atau jeragan majikan tidak boleh menyetubuhi budak yang mukatab, yang proses merdeka tadi itu, yang dengan menyicil, mengajukan angsuran untuk menyicil kemerdekaannya itu tidak boleh disetubuhi. Ya, biar dingin ya. Kemudian orang merdeka majikan tidak boleh menyetubuhi budak yang diwasiatkan untuk manfaat. Contoh sama ke ayahe bapaknya nggak ada budak, nggak ada budak. Terus marangatan saat derenge pecah wasiat teng yugane. Nak budak iki bakal wekmu ya. Tak wasiatno nang awakmu nggih. Iki budak iki pengen manfaate. Kon kerja wis. Nggih, berarti lek budak kerja bayarane setor teng majikan. Ngoten lek budak ya. Wis kon kerja wis budak iki, gawe kerja, kon kerja tok. Ya, ojo gawe liya-liyane. Ngoten dadi wasiate bukan untuk disetubuhi, tapi untuk diambil manfaatnya. Ini tidak boleh disetubuhi karena wasiatnya seperti ngoten ya. Atau diwasiati orang lain bukan ayahnya ya. Jadi niku macam-macam budak yang tidak boleh disetubuhi ya. Sampun nggih menawi wonten sing badhe dibahas niki insyaallah mungkin paringi sehat sedaya panjang umur ya. Niki insyaallah akan kita bahas hukumnya orang laki-laki melihat perempuan. Ada beberapa hukum niki nggih. Ana sing haram,
ana sing boleh nggih, bahkan ana sing sunah. Nggih. Jadi ada tujuh macam niki hukum orang laki-laki melihat wanita. Insya Allah kita bahas pertemuan akan datang ya. Oke, sampun nggih. Mugi-mugi pengetahuan ini saged nambah pengetahuan kita sedaya dan paringi manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Allah